Lason sonni alam kethan damde aphrang nanglitum aphan choningri lahenlo. Nanglitum jongsi ne lam arjan ahongjai along pini si kevang cheng nang pulo tangte nanglitum tame neli lam ahongjai along nangkahumriji aphan choningrilo. Pen kevangji apor along an tame nanglitum kadokave tame neli lam arjan nanglangdunji aphan si choningrilo. Pini nanglitum pen kethan nangtum alam lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum ke lam chopik, lapen labangso alam kangchopik ajoine, ilitum alam tin sitame, tin sitame ilitum kethak pon dorep, lapen labangso kethak pon kedorep ajoine Karbi atum lam changpik pu ilitum chinilo. Si lam changpik angbong sitame jongsi ilitum ove kimi atum jongsi kamatha parsikse pulo tangte, ilitum alam non changpik pu ilitum jong he cheparoka sitame mo arnisi ilitum alam abang virdet the. Laso ajoine ilitum prapjin pen ove kimi atum kamatha kenangsot lahenlo. Ilitum alam, jasemet non ilitum alam lam kangvoi ake-ongpi dolo. Labangso alam kangvoi ilitum un-an pen kachevoji aphan ove kimi atum kethek kere ove kimi atum kamatha kenangsot thetan. Pu henlo si pini ilitum kachethan nangji alam abang lahenlo. Ilitum Karbi Anglong along prekjam prekjam ason ilitum akelong dopik, lahai akelong ason angbong pen ke ilitum non along kachehumnei lapen joike pen asai katiki ason ahormu ilitum along do. Lake kopima pulo tangte arphek. Arphek asai katiki pen ajok ongdung Karbi arat atum pini chuki chokam amo kachingthur-i abar sai sitame ilitum aphan dolo. Lapen ongdung ahemtun atum arphek asai katiki pen ajok thetang kereng abar sai ilitum longlo. Si labangso arphek aphuthak ilitum kamatha meme ke lahenlo. Ilitum officer pusar adin pen sitame labangso ahormu aphan ke itum amen ke-ir thapot mepik, amen ke-ir isi do, labangso aphan ke-ir ke arphek pu henlo. Sitame non ove kimi atum labangso arphek aphan amen ke-ir kaprek dak labang helo itum kamatha meme ke. Nanglitum chiniji, kadokave sitame chiniji, athe Karbi Anglong athok ano atum sitame labangso asai katiki chihumpik lapen labangso asai katiki pen ajok kereng-i atum sitame ke-ongpi dolo. Sitame ilitum kamatha meme mo pen itum aji than song athak lahenlo. Arphek pu alar ilitum amen ke-ir kaprek dak ke lahenlo. Non ove kimi atum rong rup punoi, rongsopi kedo atum punon, ha inglong kedo atum punon. Ilitum ha pusar phisar pen amen ke-irbom arphek pu alar non kapachethang thu abang ke Jharu pu henlo. Seta kacharjudam meme alam lahenlo. Elo arphek pu tong pu nangji ma, mate Jharu pu tong pu nangji ma. Labang non itum kamunthi nangthetan lapen ove kimi atum kangsir kangchap dam nangthetan. Arphek pu tong ilitum Karbi alam ma, mate Jharu pu tong ilitum Karbi alam lo. Lahenlo ilitum kacharju meme alam abang ke. Si ilitum munthi dam senang. Arphek aphan jongsi ilitum non kedobom ilitum ove atum jongsi arphek pupe ra Jharu pu jongsi ilitum pu pulo tangte, ningkan 10 aphi non amahang kethek, amahang nangthekji osomar atum ningkan 10 jongsi latum amahang apor nangplenglo kalite ningkan 5, 6 latum apor ta nangplenglo pulo tangte latum kachinidam ke kopilo pulo tangte latum kachiniji ke arphek pu alar abang ke Jharu pusi mo itum osomar atum chinirong. Lasi ilitum ove kimi atum kamatha nang kenangsot nai ke lahenlo. Ilitum arphek pusi ke hai pusar phisar atum ta kipulo pusi arphek pusi puvet nai. Non ilitum ke lapuson si chipuji. Pini sai jongsi itum chethanji sarpi sarbura, sarpimar atum sitame chetonglo. Aling kachethan sitame Jharu kesat tangte lang, Jharu kejor, Jharu ke-e, Jharu kesat. Lapuson si itum alam abang ke arphek pu alar abang ke Jharu pusi dak nangpachijokdun choklo. Pulo tangte itum lam kangvoi ano ta pu kengkam si chijordun-etlo. Pu aphan lo itum kachinidam nai abang ke. Si kadokave arat atum aphan mate ove kimi atum aphan itum kachiningridam, neli kachiningri ke lahenlo. Ilitum Karbi amen pen, Karbi alam pen amen kave ta kali labangso ahormu. Tangte ilitum kopi apotsi Jharu pu ilitum kipu nanglang. Lasi kadokave itum kachinine mate itum kipune vek abang ke Jharu pu kali, arphek pusi itum pune. Apotsi ove kimi atum matha parsik pamira, isomar atum aphan ta Jharu ke, Jharu kesat, Jharu ajo kepan pupe ra, arphek ajo kepan, arphek kesat, arphek ke-e pu jongsi osomar atum aphan lake arphek lo, lake jharu kali pu jongsi itum pachini dak theklo pulo tangte, ilitum alam kachepangcho ta isi lo. Lapen labangso aphan abang ke mo arnisi itum ave kimi atum sitame labang ke jharu pu la arphek pusi chethang. Non ateng jongsi itum dambomlo pulo tangte, arphek alar mo aphi ave kimi atum abang ke jharu pusi nangchini lorpo. Anlote ilitum kadak kachini meme mate itum kamatha dam memeji alam abang ke lahelo. Mo aphi abang ke arphek pu ta isi kitab along ketok dolo, setame arphek kopi ahormu abang chinine, setame jharu pu abang ke chini pu alamsi vang. Si lam kepangbui pulo tangte ladak pen itum aphan akesung thepik doji, lapen labangso alam kepangbui ajoine ilitum Karbi alam tame isi kevirlo. Pen elam isi isi, lamthe isi isi kevir pen ajok ilitum alam along sitame Karbi alam sitame lamthe isi nangkangbu pen ajok, mo arnisi ilitum alam sitame Karbi alam aphan kesung krum lam kangbu akhei nangmandet thek. Lapusi ke-ongdung Karbi arat atum aphan choningri lahelo, non pen apar itum kematha aparsi pamera. Jharu pu alar arphek pu jongsi itum si puthiplo pulo tangte itum alam ta virvelo, lapen labangso ajharu aphan sitame, ha ave kimi atum sitame jharu pu alar arphek aphan chini pamepo. Non ke-ongdung ave kimi atum jharu pusi kachini ake-onglo, bonta arphek pu kachinine atum ake-ong nangklang tanglo. Pulo tangte itum alam aphan kaphere meme ason nangmandetpo, lahenlo itum kachinine abang ke. Si kadokave itum matha pon rapelonang, non kevangji apor an abang ke itum elam chepangchonang pu jong hile ili lam ningje lapen ili akam klem sitame jongsi elam jongsi itum choklim Karbi alam kaningje kali pulo tangte Karbi alam aphan abang ke mo aphi akesung krum angdeng itum alam Karbi akhei alam aphan pondet thek. Apotsi kadokave sitame itum pini pen matha pamelonang, pini pen apar itum jharu pu alar arphek pule itum kapachethangji aphan kadokave ta bor-ilo pulo tangte itum alam aphan lam kachepangcho along nangli neli kadokave sitame kengkam si kachejordun pule itum kadokave matha pen rapelonang, kardom.